selamat pagi lur. Selamat datang di channel saya lur. Kali ini kita akan sunmori di Semarang lur. Ya ini pagi ini kita mau ambil jaket dulu lur, ceritanya lur. Kita OTW ke Tileng, ini di posisi di Pedurungan nih cuy. Yo yang baru gabung jangan lupa subscribe cuy. Pakai knalpot Austin Racing Purbalingga atau Taiwan guys, gue nggak tahu guys. Cuma silencernya doang gue ganti guys. Awalnya pak headernya pakai R9 guys, nih guys. Nanti gue liatin knalpotnya. Lumayan gacor sih. Ini kita ke Ketilang dulu ambil jaket cuy. Ketemu Mas dari F Motovlog, Mas Heri. Minggu ini lumayan padat cuy, tapi ya nggak padat-padat apa cuy, normal lah. Knalpotnya main gacor ini, gacornya tapi gacor nggak begitu gacor cuy. Wah anjay ini Harley cuy. Situ nanti depan ada Indomaret cuy, kita ketemu di situ cuy. Mas Heri sama Mas Heri sudah menunggu kita. Nah ini cuy, ini cuy. Lari kono mas. Ini Mas Heri cuy, Mas Heri F Motovlog. Ini Mas Heri. Yuk sebentar ya, kita cancel dulu cuy. Lur ini knalpot saya lur, Austin Racing lur, Austin Racing KW Super lur. Ini kita ada 4 ZX, kita akan menuju ke SPBU Sriwijaya lur. Mas HF Motovlog cuy, subscribe cuy, Mas Hendri. Nah, nanti ada sekitar 6 ZX cuy, ini anggota ZX 25R owner Semarang ya cuy. Ini ada Mas Agung, belakang ada Mas siapa, Agung juga ya. Oke coy, kita akan gas coy. Empat ZX coy. Kita memimpin RC coy, di depan coy. Cuy, kita menunggu dulu cuy di belakang cuy. Nah itu sudah semua cuy. Ya ini rame-rame cuy. Ya nggak begitu rame sih, cuma sekitar 6-7 motor kayaknya. Kita ke Indomaret Sriwijaya Semarang. Ini kalau kiri jalan terus ya cuy.
knalpotku lumayan keras coy, sepertinya coy. Panjang. Ya di sini biasanya ada FG coy, tapi kali ini kosong coy. Di itu coy. Ada yang foto biasanya coy. Tapi kali ini sepi. Kanan ya cuy ya. Hijau cuy. Kita ambil langsung gas. Ini pagi-pagi sepi banget coy. Padahal udah jam 8 coy. Jadi cuy, nanti ini kita mungkin ke Angkringan coy, atau ke Burjo atau apa, nggak tahu aku coy. Ikut aja coy. Ada 4, nanti di SPBU sepertinya ada 2 atau 3 motor lagi. Kita langsung gaskan bareng-bareng. Anjir, 4ZX. Sayangnya gue di depan sendiri coy, nggak bisa ngelihat orang-orang coy. Tuh ada orang nyabrang, santai coy. Kita kasih jalan. Santai lur, kali ini lur masih lampu merah lur, 25 detik lagi lur. Kita harus sabar menunggu lur. Ini coy, itu belakang ramai coy, ada Mas Heri sama Mas Anu coy. Jangan lupa ya coy, di subscribe channel HF Motovlog suhu kita coy. Ownernya namanya Mas Heri. Kita ambil kanan karena kita arah kan ya coy, Java Mall nih coy.
Lampu merah lagi. Motor itu nih cuy. Ek motovlog. Ini ya Ek motovlog cuy. Ini sangatlah itu cuy. Ini ada Ako 1 cuy. Ada atau apa tuh, nggak tahu bracketnya tuh. Sultan nih cuy. Suhu kita, suhu YouTube cuy. Pada berdebu cuy motornya cuy. Iya, jarang dipakai cuy. Aku juga berdebu tapi ya begitu. Ya oke, dah hijau. Adiknya ngeliatin cuy. Nah ini Sriwijaya cuy, jalan Sriwijaya nih cuy. Ya ini sampai Wonderia nih cuy. Ini taman anak-anak cuy, tapi udah lama tutup cuy. Oke, habis ini sampai aja ya. Nah ini habis ini ada SPBU, kita sampai ke pom bensinnya cuy. Nah ini cuy, tikumnya cuy. Lo Mas Adi mana Mas Adi? Mas Adi di Pom Sriwijaya. Pom Sriwijaya? Pom Sriwijaya gini yo? Pom Sriwijaya. Ya gini toh. Pom Sriwijaya itu sini kayak. Ya. Sriwijaya ini. Mati awe. Coba di bawah kan. Kan di bawah. Mas Adira, Mas Adira. Kita mau midun. Maka kira-kira midun mau. Ya ini cuy, ada beberapa motor cuy. Oke cuy, kita lanjut lagi cuy ke pom veteran cuy. Ini karena teman kita di pom veteran cuy, Mas Ade cuy. Ada cewek cuy. Kita OTW ke pom veteran, kita kumpul-kumpul cuy. Anggo poker. Nanti aman. Poker puwi kita agak mahmu loh.
Dalane midun bejone. Bejone dalane midun. Bersama Mas Ade. Nah tuh cuy, berapa setek nih cuy? 1, 2, 3, 4, 5, 6 motor cuy. Oke, kita cancel dulu cuy, ini cuy, rame cuy.